Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Subway Surf oynayacağız. Arkadaşlar, ben hile yapmadım. Hile yapmak istiyorsanız yorumların altına yazın. Yapın diye. Ben yaparım. Açılıyor. Şu horoz ötüp duruyor ya. Dur başlayalım hadi. Bak yine ötüyor. Ben bir durdurayım ben. Bir dakika arkadaşlar. Hatta videoyu durdurayım, daha çabuk geleyim. Evet arkadaşlar, geldim. Devam edelim. 1400. Bir kere oynamıştım, 1400 ettim. Duracağım da sesini biraz açayım. Böyle surf yapıyorlar. Bu videoyu izleyenler yorumlara yazsın kesinlikle. Hileyi yapın diye. Ben de yapılmış yorumlara bakayım. Yapılmış şekilde getireyim. Yani bunu sileyim hilesini. Sizlerle birlikte de gösterdim hilesini. Yapma diyorsanız da yapmayasın. Ya da hiçbir şey yazmayın, fark etmez. Ama yapmak istiyorsanız hiçbir şey yazmayın. Yapmayın, yani yazın bir şey. Yandık ama. Ben yine de yaparım herhalde ya. Neyse. Diğerki videomda yaparım. Notları toplamak lazım. Tepeye çıkardım ya. Böyle sıra diyorlar. Bak. Şuna bak. Play. Bir daha çarparsanız ağzını kırarım. Min yattım, zaten o kadar uğraştım. Emek verdik, emek. Aldık. Bir tek Y harfimiz kaldı. Ya. Aha, yanıyorduk. Dur. Yandık. Ya da tam rekor kırıyordu. Ha, kırmışız. Yine kıracağım. Böyle. Dıt. Bak, horoz daha ötüyor bak. Bir sinir etme horoz. Önceki videomda Abdurrahman vardı, bu sefer yok yanımda. İyi de aldık bu arada. Demek trollü oldu. Vallahi ötüp duruyor bak. Bu susmaz horoz, susmaz. Siz de duyuyorsanız, duyuyor musunuz? Duyabilirsiniz. Neyse. Boşverin, orada takmayın siz kafayı. Vay be, adam kimmiş denizde, o İzmir'e kendini atacak. Hep buradan geliyor. Yanıyorduk. Bak uyan. Vay, sen kimsin dostum? Şekle bak.
Kim kötüymüş. Kim kötü. Bu ne lan? Bu ne ula? Bu ne ula? Vay vay vay. Şuna bakın. O şimdi kazandık bu arada. Da. Onun parkta geçeceğiz. Ala bu ne? Çok cool. Ha ayağımıza bir şey takmışız. Hemen zıplatıyor bizi. Ya kaçın ya bunu. Çünkü ben bilmiyorum bunu. Bak yine. Ana kaykay geldi. Bizi hiç kaykay kullanmıyoruz ha. Bak şu kadın geçen var. Gözümü neyse işte. Yine oldu. İki kere basınca arkadaşlar kaykay alıyor. Bilmem varsa yani böyle kaykay nasıl alınıyor. İşte böyle alınıyor. İki kere adamın üstüne ya da başka yere basmayınca adamın üstüne basın alır. Ben adamın üstüne basıyorum herhalde. Neyse. Şu kadını geçmeye az kaldı. Hadi biraz daha zorladım. Bu kadını ağlatacağız. Hadi be. Dın. Aldık. Nerede yanmış bakalım. Burada bir yerde yanmış. Geçtik onu. Ona kaç kişi geçtik, hızlandı iyice. Kaykay almazsak yanacağız oğlum. Rekor kırdık çoktan ama yanıyoruz. Olamaz. Ama kaykayı da çarptık. Bak şuna. Tüh, bir tane daha harcayacağım. Bir daha harcayacağım. Allah yazıyor. Allah yazıyor şu anda. Şu kadına bak, yuh ne kadar etmiş. Duble koyuz. Bir daha yanmayacağım. Yanmayacağım. Yanıyorum. Olamaz. Kadın da burada bir yerde yanmış valla. Nerede yandın kadın? Burada mı yandın? Aferin. Ben seni de geçtim. Seni de geçeceğim. Herkesi geçeceğim ben. Bir sürü yeni şeyimiz geldi ya. Kaykay alacak şeyimiz yok. Kaykay alınmıyor lan. Kaykayımız mı bitti? Bu kadar etmiş. Dere aldık. Top aldık. Rekor kırdık. Evet arkadaşlar, şunları alalım ve videoyu bitirelim. Şurada. Açıkta 3. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Hoşçakalın.